Pegar uno encima de otro. El centro del pétalo 4 va en el borde del pétalo 3. Necesitamos cinta satinada roja, cinta satinada verde, un lapicero, la mitad de una bola de tenopor, una pieza circular de corospún, accesorio decorativo, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona. Toma una pieza de cinta roja. Por su parte opaca, dobla una punta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado. Pegar. En total son 12 pétalos. Separar 3 pétalos. Y con el resto hacer un pliegue en el centro. Aplica silicona en esta parte. Doblar en 2 y presionar con los dedos para que pegue bien. Así queda. Hacer lo mismo con los demás pétalos. Toma el tenopor y forma un agujero con ayuda del mismo lapicero. Con pequeñas tiras de cinta, forrar el tenopor. Cortar el sobrante. Pegar uno encima de otro. Así queda. Pegar el corospún en su base. Y el lapicero en el agujero por el lado de la tapa. Haremos la rosa superior. Retirar el lapicero de su base. Toma el pétalo 1. Aplica un hilo de silicona. Coloca el lapicero. Presionar y enrollar. Asegúrate que el lapicero no se vea por la parte superior. Toma el pétalo 2. Aplica silicona. Colocar donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 va frente al pétalo 2. El centro del pétalo 4 va en el borde del pétalo 3. El centro del pétalo 5 va en el borde del pétalo 4. Repite el mismo procedimiento con los siguientes pétalos. Toma la tira larga de cinta verde. Aplica silicona. Cubrir el lapicero.
Sellar con el fuego. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde. Con su parte opaca hacia arriba, dobla en dos formando una V. El lado derecho pasar hacia atrás. Se forma como una casita invertida. Gira el trabajo. En esta parte hacer doble pliegue en la derecha. Doble pliegue en la izquierda. Sujetar con las pinzas. Pasar fuego. Presionar para que selle bien. Así queda. En total son 5 sépalos. Aplicar silicona por su parte opaca. Pegar debajo de la flor. Repite el mismo procedimiento con los demás sépalos. Haremos la rosa de la base. Son 12 pétalos en total. Separar 3 pétalos. Y el resto hacer un pliegue en el centro. Toma el pétalo 1. Aplica silicona. Pegar sobre la tapa del lapicero. El pétalo 2 va donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 va frente al pétalo 2. El centro del pétalo 4 va en el borde del pétalo 3. El centro del pétalo 5 va en el borde del pétalo 4. Repite el mismo procedimiento con los siguientes pétalos. Colocaremos los sépalos. Pegar 5 sépalos debajo de la flor. Pegar 6 sépalos más debajo de los primeros. Estos sépalos tienen 11 centímetros de largo. Agregar el accesorio decorativo en el borde de la base y en el lapicero.
Finalmente, colocar un lazo con su accesorio decorativo. El link del tutorial te lo dejo en la casilla de descripción. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.